Ken haqqeti noxon ŋa, Alla xayfare ŋa tiganando kisen ŋa kamma, a bogu a daga Taif soron xiri katti silamaxun ŋa. A di joppa ti Thaqif tunkeni a na silamaxun balle gilli Abdul Yalil bin Amr a di waxinin filli Mas'ud a do Habib. Xa i da Alla fare ɲillandi, yillandi moxon fo buren ŋa. I di xawyu ɲa jambe, Alla ganni xa bej. Hinne wo hadanga Taif soron. Alla fare ŋa ar manɲanga haya. Taif soron hakkena Alla koy. Nda Alla annabi ɲimme ɲani. Alla annabi ɲimme ɲani. Alla fare nda max wasti madin faba. Hari jin kerni ade inti kiɲananga. Addas. Addas, liyere. Namun kama ɲigo. A ɲaxen ŋa ke yigo ga taxunu do ken sardingalle ke. N kama ɲigo. Taif soron ŋa, i di man torange ben kiɲey. I na bun kombe wutu, an nan daga kine, a do ji a ga minne. Taif soro, i mi lomunu ɲa jambe, a di xawju kudo i ga toron. An ke tu minne n kama ɲi koni. Ke Abdullah remme ɲana Muhammad. N fabu tugun remme ɲana ga jamun tanko nanti kena annabi ɲimme ɲa. I, an fabu tugun remme, annabi ɲimme. Addas, mananga kafi kundu. Ay, n kama ɲi ko n fatel, n fatel. Ay, Taif soro i digindey. Alla fare, nda maxa wasti madin paba. Nda maxa wasti ɲimi yonki. Taif soro ŋa hinne wi dango koy. I na ke tora su ɲaŋa ŋa na ɲaxa ni xilli kata Alla bana beti ɲa koloti. I na fon toxo do no gilli fil kappe be i ga kamma ŋa, a do munu batte ŋo, welin xeni, i di kamande me gemmalle ma won kam moxo. Kam moxo. Kuɲinde ŋa kamma. Kuɲinde ŋa xa kamma lemneki. Kona ŋa. Man for kuwa. N kama ɲigo Utbata bun Rabi'a, antin do ke i na bun kombe nalli kattanga. Nke xa n toxo ɲana Addas, nin wa wan sara yogo anin. Alla faren ti, yalma an bak Yunus bun Matta debe ke aba? Tongoy. I, man Yunus bun Matta tuwaxun kinanke. Alla fare tiganando kise ga kamma a ti. Yunus bun Matta ŋaxi ɲani. Bera annabi ɲimme ɲani, nke mana annabi ɲimme ɲa. Nda maxa wasti madin paba Alla fare ŋa, ŋarna ɲimme nda kittun sumbu. Ey, waylen kana Addas dan koy. Man xana ga Muhammadu kittun da yimmen sumbu a ga wunu. Anke xo nxa komol lemme ke ar bonondiya. Ken kafi ɲa koy. Andora ga sumbun xo a kome ɲagen keta. A na ɲaxa Addas wana sara ɲan. Hinne wandang Addas. Mananga ke yigo sumbuno anga wuno. I, n kama ɲugo. Sere sunti ɲiɲe ke kamma, a ga n fes ke yigo. A fagir fo a koni ndanga annabi ɲimme mbanan kati ke ntuno. Hinne wandang Addas. Amma ga mbaganda ndina ke de. An dina ke an fesa dina ŋa. N kama ɲugo. Fofo suntu bire ke noxo ŋa, a ga n fes nan si ke do ke yigo batte ŋa. Annabi ɲimme ɲana, Alla gere xay kattoya. Duna xeeri ndo laxar xeeri. A na hagana si ke da batte ŋa. Addas ke wo si ke ta. A tuwaxu ganni maxa nanti n gara n xay katte ya ndo ke a lini. Kan fe meɲan xayin katte abada. Alla faren ŋa tiganando kise ga kamma dimman be a ga gira Taif. A ga tengen Makka, a jigiran kuti bakka Thaqif soron ŋa. Sage ken palle a ga ɲi sallini temere tinŋe yogo karan ŋa. Jinnani yogo jaman ŋa, i xosi dangi ya karan ŋa, i xosi sigi, i ga terinkana. A ga duguti sallun ŋa, jinnani ku i yille kati i soron ŋa gongondano geniya. I tongondi i ɲimi i geri digamu ku beni mugu. Sagi ken palle, Alla ndaran kallanka, a di xibaren ko, annabi ɲimmen da ŋa.